Kuna mji uko juu umejengwa naye Mungu. Kuna mto mmoja wenye maji mazima kabisa. Tutakusanyika huko wala penye mto mwema sana. Tutakusanyika na Kristo kwenye mto wa maji mazima. Hallelujah! Hallelujah! Muzamukira ngo niki kizojana abantu mu ijuru n'umunezero. Ibintu bamo tuzubona muri telefone ko abama ama option menshi. Iyo ukanze kuri galeri gucya amafoto azayama yipanga. Option izoterura abantu kabajana mu ijuru n'umunezero. Sinzi rero aho uzoca utagira umunezero wo mu nzu y'Imana. Sinzi amenye ikintu ta hantu uzoca gucya utagira umunezero wo mu nzu y'Imana. Hallelujah! Bima umuntu utagira umunezero wo mu ikanisa uhebe niyo mababa azatuguruza tukabana na Yesu. Asifiwe. Ko ndabona ko ntaririmba cyane turaza nko gusirimba ko mbaye numva kuririmba sinka cyane ko ndabona ko tuza gusirimba kuko niko mbaye numva ndimo kugira umunezero pastor sindi mu kumenya umutima wanje ugatera vuba nkasa n'umuntu nanje ugiye nko kugira nka hypertension kubera umunezero. Kama tuamini Yesu, kama tufiche dhambi, kama mwani mweupe tafika mtoni pa mbingu. Kama tuamini Yesu, kama tufiche dhambi Kusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Hallelujah! Bakushira magasirimba papa ucurange nyine bene ukunguku kwiza. Ese uko twabaye gute pastor? Nuko Simpamenye uko twabaye n'ukuri. umeze neza. Gaho curanga okay abantu biwacu bakeya baze tu. N'abantu bashitsi bavuye i Burundi. Hallelujah. Tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia kweli karamu iliyo bora. Atuandalia kweli karamu iliyo bora. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena. Tuna kung'aa kwake ni bure. Lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia kweli karamu tukivumilia wakomo wa mashindano mbinguni tutawa aiona
Yesu uri mwiza zina ryawe rihimbazwe amina amina nawe tuzamura ibiganza hejuru muzamura amaboko aheke ubushize ndi hano hari umuntu bambwiye ngo nazanye amakari uno no waje ngo wagize amakari asifiwe takundiga biko nta muntu uzubi programa usubira ucurange gutyo aho watoye note ntuva curanga Shambulia
nijiweko kabisa, tujenge juu ya Yesu, tutaimarika. Msingi bora ni Yesu, nijiweko kabisa, tujenge juu ya Yesu, tutaimarika. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya Yesu. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya Yesu. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya tusipojenga, ai kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora jenga juu ya tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya Yesu. Inua macho tazama, ai anasa za dunia. Wewe usizihofu dhalili, wewe tuvae sifa. Tusipojenga ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu. Amina. Tusipojenga ai juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa. Msingi bora ni Yesu. Yo, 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 yo. Ha!
Bana sifiwe sana. Muhagarare hano. Beya subira kuri sente. Kubera ko hari ibyo twabuzanyije hakaba hari abari kubikora. Timwongere mu izina rya Yesu. Tuzamurira Imana amaboko duhe Yesu cyubahiro. Haleluya! Hey! Nakiri umukozi w'Imana François kuva Icyangugu. Munyamuryango wacu inshuti yacu cyane. Tuguhaye ikaze. Bwira mugenzi wawe ngo turi gusenya umwuka wadarira mu izina rya Yesu. Wamaze bashiki bacu, wamaze abana bacu, wamaze urubyiruko rwacu. Turi gusenya umwuka wadarira mu izina rya Yesu. Curanga.
rya Yesu. Mana mu izina rya Yesu Kristo, ijambo ryawe riravuga ngo ni wowe wumva ibyo usabwa, ugira icyo ukora uyu mugoroba. Ibihe bya none bitumaze imbaraga, ibihe bya none ma ayi mu izina rya Yesu Kristo. Rekariye zafeni yaka aprime de mezaferi yegaride jibre de kashi meandre de ka mu izina rya Yesu. Mana nyiri ibihe, Mana nyiri imbaraga we,